السلام عليكم، صباحكم مبروك وجمعة مباركة. يعني هانتوما ان شاء الله اليوم غادي نديرو فيديو جديد، وفيديو غيكون اكسبسيونيل، غيكون ان شاء الله بالعربية او بالكاستيانو بالاسبانية. كيف ما كتشوفوا يعني راه الاكثريه اللي غيشوف البدايه ديال الفيديو غيشوف الخضيرات اللي عندنا، غيعرف باننا اليوم غادي نوجدوا الكسكس، وان شاء الله غادي نوريو الخوتنا الاسبانيين كيفاش كنوجدوا الكسكس المغربي. Buenos días, mis amigos, mi familia, mi segunda familia digo. Vale, hoy vamos a preparar el couscous. Tenemos aquí todos los ingredientes para preparar el couscous. Lo que no hace falta como verdura, como veis aquí, tenemos calabaza, patatas dulces y zanahoria, repollo, calabacín, tomate. Bueno, te dejo abajo del vídeo cómo se llama esta verdura, porque no lo sé cómo se llama en castellano, ¿vale? Vamos a lo preparar con pollo. Aquí tengo medio pollo. Bueno, medio pollo para 3 personas. Voy a decir 2 personas y medio y una niña, ¿vale? Tenemos aquí también cebolla cortada, un poco de hojas de perejil. Y para aquí tenemos vamos a decir rasanut, pimentón, jengibre, cúrcuma, sal, canela, y para dar un poco de sabor de pollo, ¿vale? Y aquí necesitamos también sumul de couscous. Aquí lo tengo de integral, ¿sabes? Bueno, integral, y un poco de aceite. Y también aquí un vaso de aceite, entre aceite girasol y aceite de oliva. فوالا. يعني كيف ما كتعرفوا الخضيره ديال الكسكسو راكم كتعرفوها. هنا عندنا القرعه، شوفوا القرعه الاسبانيه كيفاش دايره، راه ماشي بحال القرعه ديالنا. عندنا بطاطا حلوه حتى هي، راه ماشي نفس البطاطا اللي عندنا، هي حلوه حلوه ولكن ماشي نفسها اللي عندنا في المغرب. خيزو اللفت عندنا سميتو يا ربي تذكرنا بالشهاده مشات. عندنا ليشو القرعه الخضراء، واحد مطيشه، بصله مقطعه، رزيمه ديال الربيع. عندي هنا نص دجاجه. القامه ديالنا راكم كتعرفوا القامه اللي كتخصنا الكسكسو، تحميره، راس الحانوت، الخرقوم، الابزار، سكينجبير، مليحه. عندي هنا الضامه ديال السمن بيان سور اللي كدار في الاخر، وعندي القرفه، وعندي الضامه ديال الدجاج. هنا عندي انا الكسكسو ديال الزرع، داكوغ، وهذا الزويته اللي غادي نوجد بها الكسكسو ديال الزرع. وهنا عندي الزيت مخلط ما بين الزيت العاديه والزيت ديال الزيتون، مع العلم اننا غادي نزيدو حتى الحمص والزبيب اللي مزيان. vamos a echar también garbanzos, vale. Bueno, quedáis conmigo y vamos poco a poco para preparar nuestro couscous. خليكم معايا للتتمة. شكرا. Bueno, en nuestra olla echamos el pollo, cebolla, el perejil, le dejamos un poco hasta que se preparan un poco, y luego ponemos todos los epices que tenemos aquí, y echamos agua caliente, le dejamos un poco y luego echamos poco a poco la verdura, vale. كيف ما كتعرفوا يعني كنزيدوا تنحطوا الدجاج ديالنا وكنديروا البصيله وقريطه ديال الربيع بما تشحروا، وديك الساعات كنزيدوا القامه وكنرويو، والخضيره ديالنا راكم تعرفوا كنديروها بشويه بشويه. واللي كيشوف الفيديو ديالنا اول مره يتقيد في القناه ديالنا ويدير جيم، كنتخليو لي كومونتير ديالكم، وشكرا بزاف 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 على لي كومونتير ديالكم ولي ميساج اللي كيوصلوني في البريفي. الله يجازيكم بخير، وتفاعلوا مع لي فيديو ديالنا وما تنساوناش من النصائح ديالكم، وشكرا الى التتمه. Ahora ya, mira cómo tenemos la cebollita y el pollo. Vamos a echar las epices que tenemos aquí, todas, así. Y luego agüita caliente.
كما شفتوا انا زدت لي القامه ديالتي ورويت بالماء سخون. انا كندير الروا ديالي كطيب فيه الخضيره كامله، ما كنبغيش كل مره نزيد شويه، دوكو كنزيد الروا اللي غادي يكفاني. Y así ponemos la agüita que nos necesitamos para cocinar la verdura y aquí lo dejamos un poquito y luego ponemos poco a poco nuestra verdura hasta que se termina o se cocina el couscous, ¿vale? Bueno, aquí echamos la cantidad que no necesitamos, ¿vale? Bueno, aquí digo es un 400 gramos de couscous integral. Le echo un poco de aceite de oliva, así, y un poco de sal. Le mezclamos y le dejamos hasta que le pones encima de la olla de verdura, ¿vale? كيف ما كتشوفوا انا خديت هنايا واحد 400 غرام ديال الكسكسو كومبلي الزرع، درت فيه شويه ديال زيت العود، غنزيد عليه شويه ديال المليحه باش ان شاء الله نفوروه. Ahora la primera verdura vamos a echar el repollo porque le falta tiempo para cocinar, le dejamos un poquito y luego echamos la zanahoria, ¿vale? Y el couscous aquí para que se cocina con la vapor que sube de la olla debajo, ¿vale? دابا حنا كنديروا الليشو هو الاول. ما عرفتش مالي اليوم مع الليشو ما بغاش تخرج والو، واش بغات تخرج هاد الليشو اليوم. غنديروا الليشو هو الاول، كتعرفوا انه كيشد الطياب والدجاج دغيا كيطيب، هي هذيك. وشويه غادي نزيدوا نلفتوا الكسكسو ديالنا، نزيدوا نلفتوا الكسكسو ديالنا، نلفتوا والخيزو ديالنا، سمحوا لي، ونديروا الكسكسو باش يفور لينا. خليكم مع التتمه. Ahora añadimos el zanahoria y esta verdura, como ha dicho que en el vídeo, que voy a dejar el nombre abajo del vídeo. También añadimos el couscous aquí, lo he puesto encima de la verdura, ¿vale? زدنا نلفتو خيزو، دابا غادي نديرو الكسكسو فوق في الكسكاس ديالنا باش يفور. Ahora cogemos el couscous, le ponemos aquí, le echamos un poco de agua para facilitar, para que se cocine rápido. Y aquí en la olla de abajo echamos la calabacín. Echamos la calabacín, tapamos la olla y aquí con agüita así, con la mano o con una cucharita le ponemos así, echamos más agua, así, hasta que se moja un poco. Y mezclamos un poco así, sí, para que se abre. Porque vamos a volverlo otra vez. Bueno, le dejamos 5 minutos así, 3 minutos, y lo volvemos a cocinar. Ahora añadimos la calabacín y la patata dulce, y cortamos el tomate en tres y lo añado también, ¿vale? Hago un poco de agüita, me parece que le falta un poco de agua, así.
Echamos el couscous otra vez aquí para la segunda, para que se termine de cocinar, ¿vale? دابا زدنا القرعه الخضراء والبطاطا حلوه، غنديرو مطيشه على 4 ولا على 3 ونزيدوها ونديرو التفويره الثالثه فات الثانيه سمحوا لي. Otra vez añadimos un poco de agua al couscous y le dejamos un poco, unos 5 minutos, es la última, para que seque un poco. Y luego aquí añadimos el garbanzos, así, y un poco de aceite de oliva. Mezclamos la olla, lo dejamos un 5 minutos, volvemos el couscous un poquito y luego vamos a ver cómo lo presentamos a un plato especial. زدنا هنا الحمص ديالنا، درت الضامه ديالي ديال السمن. الحمص هنا عندنا في اسبانيا كيتباع مرطب، يعني طايب بحال الشكل ديال طيب وهاري. زدت شويه ديال زيت العود، غادي نخلطهم حيت السمن ما بقالناش حتى لنا السمن ديال المغرب، دونك كنديروا زويتات البلديه وكنديروا شويه ديال الضامه، كنديروا ضامه وحده ديال السمن. هنا عاوتاني الكسكسو ديالي ها هو هنا درتو، يعني عاود رويتو، غادي نديرو في الكسكاس باش تكون هذه هي اخر تفويره، باش منين يطلع لينا وديك الساعات نجيو للتقديم ديال القصريه ديالنا او الطبق ديالنا. Ya tenemos el couscous preparado, hecho, listo para implantarlo a un plato especial o un plato normal, como os queréis. دابا الكسكسو ديالنا وجد، حنا غادي نسكيوه. vamos a primero el couscous así, así lo platamos de esta manera y luego la verdura poco a poco. Cogemos primero la calabacín, patatas dulces, otro trozo de calabacín, anda aquí, aquí, de esta manera, así, y así. Ahora la calabaza, y otro trozo de calabaza aquí. Cogemos el pollito, le metemos en el medio, tenemos aquí un trozo de calabaza, el pollito al medio, así, encima del pollo el repollo,
de esta manera. Y ahora lo que queda de verdura encima así. ¡Ay, qué caliente! Pero huele riquísimo. الريحة ديالو لذيذة لذيذة. شو هذيك الطماطي هنا. Lo ponemos aquí y luego para echar los garbanzos encima, bueno, poquito así. Echamos un poco de caldo encima. Un poco así para que se moje el cuscús abajo. Y para decorar هاد الزبيب انا كنزيدو غير باش نديكوري بيه وكيجي لذيذ اسي ما يقولوا قصريه مغربيه من اسبانيا. Aquí tenéis el cuscús marroquí. Buen provecho. Muchísimas gracias بصحتكم هذه القصريه ديالنا. شكرا بزاف والى فيديو قادم. السلام عليكم، جمعه مباركه.